Фӕлладуадзӕн бонтӕ аргъӕвтой ӕртынӕм апърелы онг. Кусӕг адӕмӕн сӕ мызд дарддӕр дӕр фиддзысты. Куысты бынӕттӕй хъуамӕ мачи фӕцух уа. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы президент йӕ раныхасы. Уый у сӕйрагдӕр, цӕмӕй бӕстӕйы экономикӕ ма фӕцуда, уымӕн. Раздӕр улӕфӕн къуыри хорзырдӕм фӕзынд хицауады мобилизацийыл. Сӕйрагдӕр у, хистӕр фӕлтӕр эпидемийӕ бахизын кӕй ӕнтысы, уый. Вирус нӕ рабӕрӕг скъолаты, рӕвдауӕндӕтты, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты, фӕлӕ уӕддӕр уавӕр нырма у тӕссаг. Алы регионы алыхуызон. Владимир Путин сфидар кодта ног бардзырд. Ацы къуырийы кӕронмӕ регионты хицауады сбӕлвырд кӕнын хъӕуы эпидеми ма руадзынӕн сӕрмагонд мадзӕлтты хыгъд. Субъекты хицауад та дарддӕр хъуамӕ лӕмбынӕг кӕса специалистты домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Регионы сами в значительной степени, исходя из объективной ситуации, будут принимать решения о том, какой режим в субъекте федерации или в его отдельных муниципалитетах вводится в соответствии с указом президента России. Какие учреждения и организации должны приостановить свою деятельность, а какие могут ее продолжить при строгом обеспечении безопасности граждан.